بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añár báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, onoráre ekkán sualor juab nokol gorír. Añárar kessú báiyain bine, zine Allar ebadot bicí bicí goríbolla saá, Allar hañsé hañdíbolla saá, eçe kessú báiyain de sual goijjé dé, añáráre honottór maze Allaye bicí dua kobul goré, yián ekkána gorí, baiththá gorí añáráre dahái do na. Eén ekkán sual goijjé, e sual gánor juab añárar koumor beggúnor muúntu de asé pec gorír. Allah tabaraka wa taalaye beggúnoré e sualor juab fán fúniyaré beggúnoré amol goríbolla toufik douk báiyain. Allah tabaraka wa taalaye nizor bandaré dua goitté hoiyé, Allar hañsé hañdíbolla hoiyé, Allar rahmottú naummid no óibolla hoiyé, bicí bicí dua goríbolla hoiyé. Tóile hon thaimor mazé dua goillé Allah tabaraka wa taalaye duaré bicí kobul goré? Tóile báiyain, Allah tabaraka wa taalaye duaré bicí kobul goré dé wokto óiye dé, hokkán wokto asé, aññí onoráre héttu hokkán dahái diyó báiyain. Ek nomboror mazé raitiya uçíyaré Allar hañsé dua gorón. Allah tabaraka wa taalaye raitor ahéri hissár mazé, sát asmanor mazé aiyaré nizor banda ókkolor hájot fura goríbolla Allaye dhak de. Héttor mazé ó banda, ó báiyain ókkol, ó maa boinain ókkol, uçíyaré zodi añára dua gorí dé óile Allah tabaraka wa taalaye kobul goríbo, fojoror azan de foijjonto wokto íba táke. Yar baade ó báiyain, dui nomboror mazé zor dile, zettór mazé zor dibo, iín sóhi hádisor mazé sábet óiye dé hotá mui onoráre nokol gorómot diya. Kuran edde hádisor mazé sábet óiye dé hotágun onoráre nokol gorómot diya. Onorá cúndor gorí fúni loiyó báiyain. Zettór mazé zor dibo, zor aibo, etúnor mazé dua goró, Allah tabaraka wa taalaye dua goríbo buli Rosul, dua kobul goríbo dé yián Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre boyan goijjé. Yar baade tin nomboror mazé ó báiyain, honó uggwá maincóttu biyaram óiye, mosibot óiye, bicí mosibot óiye dé ottór mazé, biyaram óiye dé ottór mazé dua goillé Allah tabaraka wa taalaye duaré kobul goré, duaré rot no goré. Hétunor mazé báiyain dua goríba, honó mosibot óiye dé óile, honó ekkán hájot óiye dé óile, gaar mazé ocúk óiye dé óile Allar hañsé dua goríba. Yar baade hoj gorí, adde umra gorí, háji ókkol, umra gorí ókkol, itará dua goillé, towaf orottór mazé, héndilla Safa Marwa gorí aiccór mazé dua gorot dé óile, héndilla Yawme Arafa dua gorot dé óile Allah tabaraka wa taalaye duaré bicí kobul goré. Yar baade ó báiyain, muúntu de asé añáráttu Romzan aiyér, Romzanor fottí wokto, fottí sekend, fottí thaim zedún asé, beggún de asé mubarok wokto, ze honó woktor mazé dua goríba Allaye kobul goríbo. Hás gorí Lailatul Kodoror mazé zodi dua gorí dé óile Allah tabaraka wa taalaye bibinno fán Lailatul Kodoror mazé Allaye duaré kobul goré. Manúic ókkolor hájotoré Allah tabaraka wa taalaye fura goré. Ó báiyain, dua kobul óde woktor bútore sóforor woktor mazé, honó uggwá manúic sóforor, héttor mazé manúic íba suwarir mazé uiththé, filingot uiththé, gañrit uiththé, zodi manúic íbaye dua goré dé óile Allah tabaraka wa taalaye duaré kobul goríbo hoiyé. Yar baade ó báiyain, jumar din Allah tabaraka wa taalaye jumar din uggwá, eén uggwá gonthá raikké dé, ze gonthár mazé Allattú dua goillé ziyán mage Allaye híyan dibo. Zodi gunálla dua no goré dé óile, maasiyalla, nizor egana gucílla taalluk síribólla dua no goré dé óile, ar oinno dua zedún asé, ín beggúnoré Allah tabaraka wa taalaye kobul goríbo. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé. Hás gorí jumar din asóror tolotí belgóle foijjonto thaim yiánor mazé ó báiyain bicí bicí dua goró. Iín óilde Allaye dua kobul goré dé wokto. Héndilla dua kobul goré dé woktor bútore báiyain, azan edde ekamotor dormiyanor mazé yián wokto táke, yiánor mazé Allah tabaraka wa taalaye duaré kobul goré, Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Ó báiyain, héndilla dua kobul goré dé wokto numazor bútore, numazor mazé zettór mazé tíyaiba, héttor mazé zedún dua goró dé asé, ín Allah tabaraka wa taalaye kobul goríbo. Numazor bútore dua bicí asé, onorá dua gorór, lekin añáráttu eklas gorá foredde ó báiyain. Numazor mazé Suratul Fatihar mazé dua asé, héndilla ahérattú tashahhud foredde eçé dua asé, ayat ókkol foredde eçé dua asé. Dua ínoré añáráttu dua dile no lage dé, no buzí dé tolla. Zodi añára niyotoré eklasor sáñte numazoré foridde óile, numazoré numaz dilla gorí foridde óile, bana cúde numazor bútore foridde ín kefaya añárálla buli, cántilla, kobulolla, añáráre Allaye gunáttu basaibólla, añáráre Allaye hár kisimor izzot dibolla, añáráttu bana numaz fori de fañs wokto numaz jomator sáte, iín kifaya, wallahil azim ya ikhwani, wallahil azim ya ikhwani, Añára zodi nomás fún sóiyi gorí foridde óile, ozu sóiyi gorí banaidde óile, fañs ottó nomásore jomaátor sáñte ada goridde óile, ekhlásor sáñte foridde óile, dilore ikká ikká no duñraidde óile, wallahil azim ya ikhwani, wallahil azim ya ikhwani, kifaya, kifaya, añárar cántilla, kifaya, añárar de asé zedún hájot asé hín Allaye fura goríbolla. Lekin añára nomásor maze hondilla khafifin sóna, hondilla fatol nomás añára sóna, beggúne kéyal gorí só. Añára ki Rosul sallallahu alaihi wasallame nomás foijjé de engori nomás forir naki no forir, ekkán gorí kéyal gorí sóna. Allar nobi hoiyé de, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Allar nobiye de engori nomás foijjé hengori foribolla buli nizor ummotore Allar nobiye hókum goijjé. Tóile báiyain, añára hotorilla gorí nomás forir, añára nomásor mosala mosali no cíkir, nomásor mosala mosali de asé cíkon na, yiánore añára ekkán de asé beci cúñço ciz buzir, wallahi beci boro ciz. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, añár koumore añí dawot didde, ó maa boináin ókkol, añí onoráre dawot didde, nomásor kaifiyot, nomásor torika, nomásor sóhi cókol hondilla, Allar nobiye kengori goijjé de, yián alem ulama ókkolottu fusár loile, sóhi alem zibattu Kuran hádisor elóm asé, e hendilla alemottu fusár gorí ar ó báiyain nomás sóhi gorí forona, wallahi Allah taala añárar hálotore sóhi gorí dibo. Wallahil azim Allah tabaraka wa taala añárar hálotore sóhi gorí dibo. Ó báiyain, nomásore eri no diyo. Ó báiyain, fuain cáin, gura óti, bura óti, beggúne nomás beci beci gorí foro. En zomanar maze añára zodi nomásore sibi dóri dóile, nomásore cúndor gorí fori dóile, ze zomanar maze manúic nomás foriya homi giyé goi, cúndor gorí nomás foriya manúic homi giyé goi, hé zomanar maze zodi añára nomás cúndor gorí fori dóile, wallahi añárare cánti dibo, wallahil azim Allah tabaraka wa taala añárare cánti dibo, biiznillahi tabaraka wa taala. Yar baade, ó báiyain, añára mozlum, ó báiyain, añára mozlum, ó báiyain, añára mozlum, mozlumor duare Allah tabaraka wa taala honódin rod no goré. Tóile añára mozlum de añára dua kiyá no gorír? Añára no kiyólla hañdir Allar hañsé? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, mozlumor dua de Allar kobulor dormiyanor maze honó hijab nai, honó porda nai. Allaye direct kobul goré. Mozlum ziba asé fasek óileyo kobul goré. Mozlum ziba asé íba kafer óileyo Allah tabaraka wa taala íbar duare kobul goré. Allah tabaraka wa taalaye nizorore loiye ahad goijjé Allaye. Hámaha, hámaha mozlumore hoó de, eddin no eddin Allaye nusrot goribo hoiye. Eddin no eddin mozlumore, hámaha mozlumor de asé, zulumore Allaye uthai felaibo. Zalemottú hámaha bodola loibo. Ó báiyain, añára mozlum. Ó báiyain, añára mozlum. Añára beggúne zani, añára duare eri no di. Añára ratiya uthi dua gorí. Zetún zetún ma dua kobul óibo de wokto onoráre dahái diye, etún maze onorá ki goró, dua goró. Yar baade ó báiyain, añí hotáre baiththá gorír. Hotá lamba ói zargói. Añárar musolman báiyaindólla añára dua gorí. Duniyar maze beci musolman ókkol duk fadde asé, beggúnolla dua gorí. Duniyar maze beci alem ulama ókkol asé, ítaralla dua gorí. Hás gorí, ó báiyain, hás gorí añárar koumor bútore zetará niki koumolla buli ar añárar koumor cántilla, koumor torokkilla duk goródde asé, duñra duñri goródde asé, ítaralla añára dua gorí. Dua ibáre onorá hom buli no tháijjo bái. Uggwá musolmane areggwá musolmanolla buli ar gaibor maze dua goródde óile Allaye direct kobul goribo hoiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiye. Hétolla báiyain, añárar koumor maze zetará duk gorér, ki Amerika zai duk gorér, ki Urupa zai duk gorér, ki e decót zai duk gorér, ki ar decót zai duk gorér, bout dhilla duk ókkol gorér. Hítarattú honókkan golot tákile Allaye tarár golotore sóiyi gorí dibolla, taráttu maf goríbolla Allattú dua goró. Gail no diyó, gibot no goijjó. Hámaha golot óibo, ze maincé ham goré taráttu hámaha golot óibo, golot no óibo de no óibo, óibo. Lekin añár uore wajib ki báiyain? Añár uore wajib de hítarare faille hanot bazaiyóre nosiyot gorón. Añár uore wajib de ki bái, ratiya uthiyóre tarálla dua gorón, Allaye taráre beci beci toufik dibolla, Allah tabaraka wa taala taráre golotottú basaibolla, Allaye taráre hedayotor maze rakíbolla, tarár zoriya Allah tabaraka wa taala añárar masala masaili hól goríbolla Allar hañsé dua gorí de, yián añár uore wajib de. Ó báiyain, guzori guzori bonnai no goijjó, lekáleki no goijjó, lekáleki goríyaré ze musibot aiccé yián le kifaya, guzoriyaré ze musibot aiccé yián le kifaya. Ó bazi ókkol, ó murubbi ókkol, añáre gail dile diyó, kintu añár hotágan fúno na. Añár hotágan zodi mokbul no ódde óile, ó báiyain, onorá no fúinno, amol no goijjó óile din, hotá zodi makul ódde óile onorá yián loi ar amol goríyo. Ze maincé ham gorér añárálla buli, añárar koumolla duk gorér, cúñço ók goi, dhoóñr ók goi, mastor ók goi, moloi ók goi, ze honó ók goi, beggúnolla dua goró. Beggúnore Allaye toufik dibolla dua goró. Allaye taráre ekhlasor rizik dibolla dua goró. Allaye taráre beci beci ham goríbolla toufik dibolla dua goró. Allaye taráttu honókkan golot asé de yiánoré maf goríbolla dua goró. Hítarar hanor maze zaiyóre, bái, tuáñttú yián golot ór, héen hoiyóre tuñí taré faille nosiyot goró. Manile manok goi, no manile manok goi, tuñí wajib ada goijjó. Lekin ó báiyain, añára zin hó há guzora guzori gorí, iín ekkána eri di félai. Allah tabaraka wa taala ye añáre onorá beggúnore zedún bála hotá fúinni loi amol goríbolla toufik douk. Honókkan golot óiye de óile añáre maf gorí diyó. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.